sa i, sit shang sa ga i. Mong, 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 mong. Moi, prat ban law law lai nga pra ten kaw na, Karai a tsawra myit wa anhte hta grin nga, hkye hkrang lam hpe jaw sai, tsawra myit daju hpe, jingbau dum let shakawn ga. Tsawra ai nu wa hpung masha ji nban yawng hpe Karai Kasang a tsawra myit hte saw shaga mayu ai. Anhte shaning shagu galaw nga ai Kachin American Association, KAA a Hkristan dinghku dabang de chyeju hte nanhte lu sa hkra sa ya na hpe aja wa saw shaga ai hku re. Anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw Karai Kasang lata la ai amyu, Karai Kasang a amyu, Karai Kasang a nta masha ni hkrai rai ga ai. Dai majaw, ndai Hkristan dinghku hpawng anhte a sak hkrum tsup ai shara gaw, Karai Kasang hte matut mahkai nna, Karai Kasang kaw na wenyi chyeju hpring tsup ai hte shada sa kanawn mazum, shada sa hkrum tsup nna, n-gun atsam nnan sa la ai hpawng rai nga mali ai. Dai majaw, amu gade kyin timung, ahkying aten la nna, anhte yawng sak hkrum tsup na hpe aja wa yawng a malai saw shaga ai re law. Karai Kasang nanhte a shani shagu na sak hkrung lam hta matut mahkai nna, shi hte arau asak hkrung nna, hkum tsup ai chyeju hpring tsup nga u ga. Grai chyeju kaba sai.